Kechengsi kadokave Karbi Official YouTube Channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum Karbi Official YouTube Channel ahin pen nanglitum kadokave aphan sitame ning aklong pen suri suri akardom nangpajir-iklo. Kardom. Karbi Ove Kimi Production ahin pen penang an ilitum aphan Karbi lam kararjan nangkevanpi aphi puthot non akimi Karbi lam kararjan sitame rat ahongjai along nangkevanpikji aphansi chesik chedang pon-ik bomlo. Labangso lam kararjan along kacheparjan pon abangphu abangphi atum aphan sitame ilitum thek pon-ik longji lake non Ove Kimi pen Karbi lam kararjan along kacheparjan thek abangphu abangphi atum Thare, Raikom Enghi, lapen ke Sami Sonjina Senarpi. Nangkai kemang apron nangpachunpiji ne kangho. Kai ke to versi nangkemang alo di apron. Labangso aningje kelun alunsepo alunsepi atum amen lake lunsepo Thomas Ronghang lapen ke lunsepi Birti Tissopi. Lunjir alamthe ketok abangphu lake akehai Longkiri Ingti. Music kepidun abangphu lake akehai Enriel. Lapen ke alangli amatsi labangso alunjir ate-ot kepidun-iklo. Mohor kenepdun mate Director of Photography abangphu lake akehai SK Kramsa. Labangso lam kararjan along concept ketokdun, direction kethandun lapen ke editing abangphu lake lunsepo Thomas Ronghang. Labangso lam kararjan sitame kacheparjan pon tang pon-iklo. Lapen ke ilitum kadokave sitame labangso lam kararjan akangthim sitame Aru achiklo tarik 29 adap porphai 6si ilitum labangso lam kararjan sitame lang pon-ik longji. Alunjir arju-ik mepik lapen ke lam kararjan sitame lang-ik mesenji. Ilitum kadokave sitame labangso lam kararjan sitame kelang pon-ik longji aphan chonghong pon-ik dinglonang. Pini avideo lang-ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ik ra, lapuson dak ta video kaiketa kelang pon-ik longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe pon-ikpo pusi ning chethe pon-iklo. Kadokave sitame dome thakme tangte pini avideo ke pu-an-ik avelo. Kardom.